sa bula, ni mata vinaka tale mai na taci keitou. Ni bula vinaka na luve ni Kalou ena veivanua ga o ni ciqoma tiko kina na voqa ni domo oqo. Bula vinaka ena yasana e 14 ena noda vanua. Wili tale ga kina o Rabi, Rotuma vata kei Kioa. Dou sa bula vinaka. Vinaka saka vakalevu na nomuni yalo rawarawa meda salavata voli mai ena noda ilakolako ni vuli ena vula tolu sa oti. Ka levu na vakavinavinaka. Ka levu ni tou doka na Kalou ena nomuni dau yalo vinaka tiko ena veiwasei eda dau vakayacora. Ena vula tolu oqo keitou sa baci veikidavaki tu yani. Vinaka vakalevu na nanamaki tiko mai. Eda na vuli tiko ena ikatolu ni vula tolu ena yabaki oqo, ena dua na ivola totoka, na ivola ko vakatokai tiko na Lako Yani. Dau levu tu na kena vakasama, levu tu na kena ivakavakadewa, levu tale ga na kena ivakamacala. Ena vuqa na gauna sa dau vaka me mai sega kina ni matata se laurai vakatani kina na ivola na Lako Yani, ena vuku ni veika e vakadavora tiko na Kalou me baleti keda na nona tamata. Ena tiki ni gauna oqo keitou veikidavaki tiko ena taudaku kei Viti. Ni sa bula vinaka na dau sema tiko mai, mai Mereke, na continent levu o Amerika, mai Esia, mai Europe. Bula vinaka na tiko mai Aferika, dou bula vinaka na tiko ena Pasifika, bau kina Australia vata kei New Zealand. Ke so e davo tiko na idavodavo ni tauvimate, keitou kidavaki kemuni, ni tou masu tiko me na veivuke na Kalou, soli tiko na vakacegu me na rawa ni mamada tale na ivau ni mate tarai keda ka me tomani tale na qaravi tavi ena veivanua eda qaravi tavi voli kina. Ia ena vuku ni vakasama, de vinaka me sa dua noda masu ni da dolava ena lesoni vinaka eda na veitalanoa tiko kina ena vula tolu oqo. Talatala, kerekere me sa dua noda masu. Sa dua na noda masu. Na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi tiko mai na gauna qoka. Keimami sa masu na Kalou ni keimami cabora tiko na bula ena dua tale na gauna ni neimami veiwasei oqo. Keimami sa sureta na veiliutaki ni nomuni Yalo Tabu me na tuberi keimami ki na dina ni rarama ni nomuni vosa, me rawa ni vakarautaki kina na bula oqo ki na nomuni lesu vakarua mai. Rokovi dokai saka tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Veiwekani, ena vula tolu oqo eda sa na vakacakulia tiko kina na itukutuku taleitaki, na itukutuku veivakurabuitaki ni veika e cakava na Kalou ena nodra bula na Isireli, ka sega ni da vakuwai kina o keda, baleta da tiki tiko ni tuvatuva ni cakacaka ni veivakabulai ni Kalou. Kemudrau turaga, na vosa vakavavalagi toka oqo ena vuku ni vola oqo, na Exodus, e? Ko sa vakadewataki tiko qori me lako yani. Me lako yani, e? Ia, ena kena vosa vakaIperiu, vakadewataki ena Hebrew Bible, e yacana tiko na Shemot. Shemot. Shemot, kena ibalebale ko tukuna tiko na names, e, na yaca. Raica yani, mo na ga dola kina na ivola ni Lako Yani, Pastor? Cava e tukuna tu? Liu sara ga mai na veiyaca. Na veiyaca. Ko ira na veiyaca sara ga qori ko qai vakatokayacataki kina na ivola oqo. Vaka kaya toka na imatai ni yatuvosa, e? Ia oqo na yacadra na luve i. Oqo na yacadra. Shemot, names, kena ibalebale na veiyaca. Vaka, vakasama vata tale ga ya ko lako mai na ivola ni Vakatekivu, e? Ia. E vola ni Vakatekivu, sa Genesis tiko qo vei keda. Genesis qori, qori ni vakadewa. E vakadewataki mai na vosa vaKirisi, ko e vakadewataki kina na Veiyalayalati Makawa. Ko e yacana tiko na Septuagint, e? Mai na imatai ni vosa, toro qo in the beginning, qori kena ka vavalagi. In the beginning. VakaIperiu, na imatai sara ga ni vosa ya ko na cava? Na Bereshit. Bereshit, koya ko sa qai vakadewataki tiko na vosa beginning vei iratou, me yacana sara tiko ga na cava? Na ivola ni Vakatekivu. Book of Origin. Ia mai na, ia the Book of Origin. Mai na nodatou vakadewa vavalagi, o koya sa qai vakayagataka tiko o koya na cava? The Book of Origin, ya. Ia o ratou vakayagataka ga na yaca matai ni vosa, vaqo lako mai ke, oqo na veiyaca. Na veiyaca, e? Se oqo na yacadra. Mai na Shemot, na veiyaca. Vaka sara ga kina ya, ni tou lai lako ena ivola ni cava tarava na Lako Yani? Vanua ni Soro, e? Vanua ni Soro. Ia. Vayikra, vei iratou, he called, e a kaci. E a kaci. O, vata ya na gauna dola ga vaqo na la vunau ni soro, volai sara tu vaqo. Sa kaci vei Mosese ko Jiova mai na vale ni veitavaki. E? Vaikra, ko sa vakayagataki. Ia na mai lako na vunau ni soro mai na Leviticus, e vakadewa mai na vosa vaKirisi, ko vakadewataki tiko kina na Veiyalayalati Makawa ena vosa vaKirisi ko yacana tu na Septuagint, e? Pertaining to the Levites. Ke e vosa tiko qo me baleti ira na cava? Na Livai, e? Ia maca na vula tolu qo, eda na vuli tiko ena Shemot, na names, io, na veiyaca, se na kena ivakadewa ko na Exodus. Ko ya Exodus, ko ya lako mai na vosa cava, ko ya vakadewataki tiko mai Exodus. Vakavalagi, ko sa mai lako yani tiko ena noda ivola vakaviti. Mai na ex, e tukuna vaka ko ya out of, e? Mo cava, mo lako? Lako tani. Mo lako tani, e? Out of. Na hodos, ko e rau biu vata e rua na vosa ya. Ko sa qai lako mai kina vaka ko tukuna ko ya na sala, a way, se path. A raica. Exodus, na sala ko ra kau tani kina ira me ra sa lako tani. Ia, ni tou vakayagataka na vosa Shemot, tukuna vaka ko ya, qo na yacadra na tamata ko ra kawa kina, o ira ko me ra na mai kau tani qo. Ko me ra lako, e? Me rau sa na vakamautaki kina. Kei na veiwekani, na vanua eda na veitalanoa kina, de vinaka me dau matata tiko vei keda. Na ivola eda na veitalanoa tiko kina, ni da vakacakulea tiko na ivola. Kemudrau turaga, ulutaga eda na veitalanoa tiko kina, na veivakacacani, e? Na veivakararawataki na itukutuku raraba, qo na iyaloyalo taumada. Vata kei na sucu nei cei? Na sucu nei Mosese, e? Kei na tiki ni Vola Tabu eda na yavutaki tiko kina, Lako Yani wase e 2, ena tikina e 23 ki na 25. Dou vei kemudrau turaga sa raica? Ia ni sa oti e vuqa na yabaki, sa qai mate na tui Ijipita, a ra sa vutugu na Isireli ena vuku ni nodra veivakasaurarataki, a ra sa tagi. A sa lako cake vua na Kalou na nodra tagi ena vuku ni nodra vakasaurarataki. A sa rogoca na nodra vutugu na Kalou. A sa nanuma na Kalou na nona vosa ni yalayala vei Eparama, kei Aisake, kei Jekope. A sa raici ira na Isireli na Kalou. A sa golevi ira na Kalou. A cava tou sa raica eke? Sa dua na itukutuku vinaka sa toka qori kemudrau turaga. Ni Kalou sega ni dau cava? Ni sega ni dau vakanadaku ira na nona tamata. Na yalayala e dola toka kina na ivola ni Lako Yani, ena tiki ni gauna oqo. Eda raica toka na Lako Yani wase e 1. Dua na tamani veitalanoa balavu toka qori. E talanoataki toka ena dua ga na wase ni vola. E dua na tamani gauna balavu. E mai bosoki, se sosomaki toka ga ena dua toka ga na wase ni vola oqo. Na iyaloyalo ni nodra tiko mai Ijipita na tamata ni Kalou. Na cava sa ra sotavi ira tiko? Au taleitaka na vica na vosa e vakayagataka o Mosese ena nona volavola ena rua na tikina oqo, e? Matai ni vosa na vutugu. Karua na tagi, katolu na rogoca, kava na nanuma, kalima na raici, kena iotioti na golevi. E? O ira kece na vosa oqo era vakamacalataka tiko na ka e tara na nona bula na Kalou ena vuku ni leqa sa sotavi tu mai Ijipita. E? Kena ibalebale na Kalou eda qarava tiko o koya e kila tiko na ka e sotavi keda tiko. E kila tiko, qai sega ni vakawelewele. E? E sega ni rai tiko ga mai lomalagi, raici keda tiko mai. O koya na Kalou dau cakava e dua na ka me vakatakila kina ni o koya na Kalou dau loloma, dau veikauwaitaki. E, se vata vakasala. Io. Na tou vakaraica toka na vakasama oqo. Kena vosa vakaperitania lako toka mai ya, e? They groaned. Groan qo vaka ko na vutugu ko e talanoataki tiko qo. Qo na iyaloyalo vaka me dau rogo so ra dau vesu toka na koli ruku ni vale. Vesu na koli sa bogi qai via tasere tiko. Ko na, e? E dua na mosi e lako mai loma. Sa qai kana vakasama ya. E domo ni nodra cava? Tagi. Tagi. E? Sa qai ni lako cake vua na Kalou. Ko qo ko sa qai yavala kina na Kalou me cakava o koya ko na ka tou sa mai raica toka qori. Cava sa qai cakava o koya? Na Kalou tu ni sa qai rogoca. Rogoca. Nanuma. Nanuma. Raici ira. Sa qai raici ira na Kalou. Golevi ira. Sa golevi ira. Okay. Na tara tou na veitalanoataka tiko, tou raica qo ra sa tiko na Isireli ena dua na vanua ra vulagi kina. Sa ra vulagi sara ga qo, a cava drau nanuma na nodra mai yaco e ke, yaco e dua na ilakolako vakacalaka se dua na ituvatuva sa vakadavora tiko mai na Kalou. Na kena matata na itukutuku qo, sa rui matata tiko vei keda na veiwekani. Na cava na vu ni nodra kacivi o ira? Na cava na vuna e mai yaco tiko kina na veitalanoa ka levu na gauna e dau tauri cala na vakasama qo ena vuku ni ka e cakava na Kalou vei ira ena ilakolako era lako mai kina qo. So na gauna sa dau mai dabe tu ga na vakasama. O, qori na ivunau e 10, e? O, qori na ikakana, ka kece ga baleta na ivunau. Ia na vanua sa na tekivu me cala kina na noda vakarau ni rai, da sega ni vakaraica na iyaloyalo levu ko e kovuta tiko na vakasama qo. Vakatekivu wase 15, tikina e 13, e? Qo tou sa mai raici ira i vei? Ijipita. Io. Wase 15 ni Vakatekivu, tikina e 13. A sa kaya ko koya vei Eparama, mo kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua sa sega ni nodra, ka ra na vakabobulataki ira, ia era na vakararawataki ira ka 400 na yabaki. Sa tukuna rawa tiko na Kalou ni ra na lai cava? Tiko vulagi. Tiko vulagi. E cavuta tale ga o koya na kena balavu. 400 na yabaki. 400 years. Keda tu ya. Wow, e? Ka ko mi dau so mada ga na gauna lalai dau soli, e? Wow, qo sa tukuni sara tu ga vica. Ia, ni 400 ya, me ra na qai lai kau mai. Me ra na qai lai kau mai. Ni tou mai raica qo, ni qai dola ga na ivola ra veiwekani, sa dola sara tu ga na bula dredre, na bula mosimosi, e? Na bula ni tagi kei na bula e vaqara na vakacegu. Vaka me kena irairai ni sa yali sara ga i kena na inuinui. Qo na yala, qo na qai tiko qo. O, e? Kila na tiko vakabobula, cava dou yaco kina? Ia, au vakasamataka kemudrau na turaga, e? Na nona nakita na Kalou me lai maroroi Ijipita na kawa ni Eparama, e? Au qai vakasamataka tiko vaqo, na gauna ya, na gauna ni veivaluvaluti, e? Vakataki keda ga e Viti, na nodra gauna na noda qase, e? Na gauna ni veivaluvaluti. O ratou na kawa ni Eparama, o ira na kawa ni tamata dau susu manumanu. E? Io. E se sega na nodra matanitu na gauna ya, se sega na mataivalu. E? Me veitaqomaki, me veimaroroi. Era sega ni buli iyaragi. E? O ira na nodra cakacaka ga na teitei vata kei na susu manumanu. Au qai vakasamataka na Kalou sa qai kauti ira ena dua na vanua me ra lai maroroi kina ena dua na matanitu levu vakamataivalu, baleta me rawa ni tubu kina na nodra kawa ena galala. E, me ra kakua ni leqataka na yasana ya, na yasana ni veitaqomaki. Baleta o ratou, ratou sega ni vakaiyaragi, eratou sega ni tamata ni valu. E, e se bera ni tarai cake na nodratou matanitu. E vaka tiko ya na noqu vakasama, e? Io. Tou vakaraica tou na vakasama qo, ke tou suka qo baleta i cei? O ira qo na kawa ni cei? Nei Eparama, e? Io. Tou lako mai na tikina e 3 ni Vakatekivu 12. Lako mada mai na tikina e 2, e? Kau na vakayacori iko mo matanitu levu. Io, ko tukuni tiko me vakayacori me matanitu levu, gauna qo se bera sara tiko ga ni sega. E sega mada ni sucu e dua na, se bera tiko mada ni dua na kawa, io. E tukuna vaqo o koya, ia kau na vakalougatataki iko, ka vakarogorogoya na yacamu, ia ko na vu ni veivakalougatataki. Taura? Ko na vu ni veivakalougatataki qo, na kalougata cava levu tu qo ka namaki tiko qo. Me vaka ni de vinaka me keitou lade ga vakalailai i liu. Io. Maciu wase 1 tale. Me da raica kina na noda vulica na Lako Yani, kila, so na gauna dou nanuma tiko eso. Qo na ivunau, qo na ka makawa. Era sega ni raica tiko na iyaloyalo ni cava? Ni kosipeli ko oti mai loma qo. E qo, eda na kaya tiko beka, koya qo vaka na vanua ni bucibucini, e? Na vosa vakaperitania na seedbed. Ena sega ni rawa ni o kila na ka me mai yaco ena itukutuku ni nona basika na iVakabula. Ke o sega ni o rai kila na cava e yaco tiko ena loma ni veitalanoa qo. Talatala, Maciu wase 1. Maciu wase 1, tikina e 1. Io. A ivola ni tubutubu i Jisu Karisito, na luve i Tevita, na luve i Eparama. Na luve i cei? Eparama. E koya sara ga qori koya vu ni cavuti tiko ke, ko na vu ni veivakalougatataki. Ia, e cavuti tiko qo vua. Qo se bera sara tiko ga ni dua na? Dua na luvena. Kevaka e caka vei kemudrau ya? Mai tukuna vaqo, na matanitu levu na, se bera matanitu na ka e rawa tiko qo. Au vakasamataka talatala, e? Qai rua na veiwatini, rau sa vakamau oti. Qai tolu mada ga se va na yabaki rau sega tiko ni vakaluveni sa rogo na vosa, e? Io. So na vosa lolovira sa dau tautuvi ira na marama, e, baleta ni ra sega ni vakaluveni rawa. Io, na qai vakasamataka o Eparama vata kei Sera me rau waraka tu na imatai ni luvedrau gone yalataki. Sega ni o Isimeli, baleta o koya e takoso mai loma, e. Na gone yalataki me 25 na yabaki. Tamani wawa, ro? Vakacava, ra da wawa tu vaya o keda? Meu se takoso mada vei kemuni na veiwatini, turaga kei na marama, ni sa rui wawa tiko dua na gauna balavu, gauna dede, namaki tiko beka dua na seni rosi, se dua na rawa voli loma ni vale. Dede sega tiko beka, vakabauta tiko na Kalou. Ena vuku ni vuravura ivakavakaca da bula tiko kina, so sa na rawa ni yaco meda na vurevure ni vakacegu vei ira tale ga eso na gone. Era gadreva tiko mera bau vakila na irogo ni loloma vakatina kei na iregu ni loloma vakatama. Meda vu ni veivakalougatataki vei ira eso. Ke so era tiko mai nikua, o ni curu tiko mai na ivetaveta ya, keitou masu me vukei kemuni na Kalou ni qaqa tiko. Tiko dua na inaki na Kalou ena vuku ni nomuni bula. Vukei kemudrau na turaga. Au via raica wale ga na vakasama ni nona veiyalayalati na Turaga vei Eparama ena ivola ni Vakatekivu na wase 12. Au raica ni na promise e lako vata tiko na vakanananu ni veivakalougatataki qo. Io. Ia kau na vakalougatataki ira era sa vakalougatataki iko. Na promise na Turaga, e? Ka cudruvi koya e sa rukaki iko. Sa davo koto i ke na kosipeli. Ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. Amen. So na veivakabulai raraba ni Kalou sa davo oti tu mai vua na ivola ni Vakatekivu. Ni sega wale ga ni na vakabulai ira na Isireli, a vakabulai ira tale ga na veimatanitu tani. Eda raica ni na vosa ni yalayala oqo e cavuti vakavica va na Vakatekivu oqo, Vakatekivu wase 12, Vakatekivu wase 15, Vakatekivu wase 17. Ni sa lai yaco vei Aisake ena Vakatekivu wase 26, na Kalou sa lai vakananumi Aisake tale ena vuku ni covenant qo, na veiyalayalati qo. Ko se caka mai vei tamana. Se caka mai vei tamana. Lai vakananuma tale ko vei Aisake. Ena vuku ni nomu kawa ena kalougata kina na veimatanitu kece na e vuravura. Ia ni tou qai lade mai ena vakasama ya ni kawa ki na ivola ni Kalatia na kena wase 3. Ia o koya e sega ni vosa tiko ena veikawa. Ena dua ga na kawa. Kawa. Sa i koya o Jisu Karisito, me bula kina na tamata. E, talatala, nomu cavuta tiko na vosa qori, au raica na kena tuvani sobu mai na ka e yalataka na Kalou vei Eparama, qai mai cavuti sara tiko e muri. E? Ena kalougata tale ga ena vukumu na veimataqali kece ga e vuravura. God saved the best for the last, e? Vinaka vakalevu. Raica rau sa dau ka ratou mai Vanua Levu, vaka rau speak toka na turaga na i Bucabuca na Tibara. Eda vakaraica tiko ga na veiwekani, tou sa mai veitalanoa tiko qo. O ratou sa tiko vei Ijipita. Kena dredre era sotava. Vaka meda vakasarava, ai, ko na tukuna e vu ni veivakalougatataki. Ia na gauna mada ga se bera tiko ni dua na gone. Lako mai na wase 12 tikina e 6, lako tu na vanua ko Eparama. Yaco ki na yasana mai Sikemi ki na kau mai More. A ra sa tiko na vanua na kai Kenani ena gauna ko ya. Sa rairai vei Eparama ko Jiova, tikina e 7. Ka sa kaya, au na solia na vanua oqo vei ira na nomu kawa. Me solia vei ira na kawa, ena gauna oqo se bera tiko na cava? Sega tiko na kawa. E se bera tiko na kawa. Wawa, lai volai Iliesa, tukuna ga me sega. Rau lai moce vata kei Eka, tukuna ga sega. E? Yaco sara tu ga mai na wase 21. Tikina e 1, sa talevi Sera ko Jiova. Me vaka ka kaya e liu, sa cakacaka vei Sera ko Jiova. Me vaka na nona vosa, sa kunekune ko Sera. Ka vakasucuma vei Eparama e dua na luvena tagane. Ni sa qase mai ko koya ena gauna sa loku, gauna ka loku, ka sa vosa kina vua na cava? Okei, sa qai dua na gone ya, ko na gone koya namaki tiko, koya loku tiko qo, e? Ia, basika ga mai na gone ya, wase 21. 22 sa tukuni tale me lai cava? Me lai cabori. Me lai cabori tale, e? Oti ya, lako mai, sa tukuni vei koya na wase 22, sega. Eparama, tikina 12, sa kaya ko koya, mo kakua ni dodoka na ligamu vua na gone, o kakua ni kitaka vua e dua na ka. Niu sa qai kila ko sa rerevaka na cava? Oti ya sa mai dola sara na italanoa oqo. Sa mai dola na italanoa na nodra toka oqo mai Ijipita. Mai na sega tiko ki na dua tukuni me lai cabori. Kila, vakatovolei koya na Kalou, e? Vakatovolei Eparama. Bula mai na gone. Ia oqo, sa ra bau lewe 70 ra curu Ijipita. Ko na Shemot, the names. Ia 70 tau curu Ijipita, tekivu me ra vakawa, cava sa yaco? Sa tovolei me ra qaqereki tale. E? Mai na sega. Via curu takoso mai rua, Iliesa, o Ismaeli, sega. Aisake. Ia qo sa ratou lai lelevu, sa ra sagai me ra lai qaqeraki. Ia mai na kawa oqo drau sa vosa tiko kina na tamata ni Kalou. Ko na loma ni kawa oqo ena basika kina ko na seed ya. Ko na vu ni veivakalougatataki. Maciu wase 1. Ni qai mai wa tolu ni wa na tagau ya. Dua mai cava vei na gauna nei Tevita. Coka drau sara tu ga na matanitu o cei? Oti ya mai cava vei iratou o Solomoni, me yacova na nodra mai kau vakabobula. Katolu ni wasewase sa mai basika o Jisu. Ko na kawa ko a raki tiko ya. Ia oqo, ni bera ni mai yaco ya ra veiwekani, da sa vakaraica toka oqo. Oqo era sa qaqereki toka mai vei? Qaqereki toka mai vei? Okay, kemudrau na turaga. Sa qaqereki qo, me sa mai ratou tukuna ratou mai na koro, me sa mai kauwaitaki nikua. E? Me rau sa qaqereki qo, ena sasaga, me cava? Nanuma tiko, ena loma ni yaloyalo qo, me curu tiko mai kina na cava? Ko na kawa qo. Ko na mai butuqaqia na qavokavoka nei cei? Ni gata. Ko sa yalataki tiko ena Vakatekivu wase 3 tikina e 15. Ia qo na gauna sa lai curuma mai. Ia na vosota, keu tukuna na waqa ni vakalele beka, se na velovelo. Me rawa ni curuma mai kina na noda vuravura na yago vakatamata. Ko qo ratou sa mai qaqereki tiko qo i vei? Ijipita. E sega wale ga ni qaqereki, kemudrau na turaga. E? Qo ni yaloyalo da vakacava? Da tou vakaraica toka qo ena veitalanoa. Raica qo liuliu ni vuli, e? Master Navi, na ka e leqataka vakalevu duadua tu ko na Fero ko sa veiliutaki tiko na gauna ya. Ka vaqo na Vakalako Yani wase 1 tikina e 10. Dou lewa mada, meda cakacaka vaqaseqase vei ira, de ra tubu tiko mai, ka sa yaco e dua na ivalu, era na qai laki totaki ira na noda meca, ka veivala kei keda, ka lako tani ena vanua oqo. Koya sa lai rai sara tiko o koya va na ivalu. E? De ra qai valuti ira tale na kai Ijipita, qai dua na leqa levu qai tubu mai Ijipita. E? Baleta na iwiliwili, e sa leqataka tu o koya na iwiliwili. Ia, na nona vakasama. Nona vakasama. Na ituvatuva sega, o ira qo me ra na lako i vei? Vanua yalataki. Na vanua yalataki. Mai na vanua yalataki, au sa tukuna oti tiko mai vei. E? Io, na yaloyalo tou vakaraica toka qori. Ena wase e 7, wase e 1 qori. Tikina e 7. A ra sa vakaluveni na luve i Isireli ka tubu vakalevu, ka ra sa lewe vuqa mai. Ka tubu me ra kaukauwa sara. Sa tawa sara na vanua vei ira. E? Sa tubu na kawa, cava sa yaco? Matai ni vosa ni yalayala, na kawa. Kawa. Ia, na vanua ko e tawa tiko qo e vanua cava? Qo e vanua cala. Qo mai Ijipita. O ratou me ratou lai kau lesu mai. Kenani. E? Me ratou lai lako i Kenani. Ia, mani yalayala mada ga ni bera ni ra kau lesu qo, sa laurai tiko qo na ka rarawa. I kemudrau na turaga. Ko qo na background tou raica tiko, e? Na yalayala taumada. Ka vakadomobula vei kemuni na veivakamuria toka na iVola Tabu. A volitaki o Josefa i Ijipita. Ni o koya se yabaki 17. Kemuni raica ya, na wase 37 ni Vakatekivu, e? Vakatekivu. Tikina e 2. Vakatekivu, wase 41, tikina e 46, nona sa lai tu cake toka matai Fero, ni yabaki 30. Oti ga ya, vakamacalataka o koya ko na vitu na yabaki ni dausiga, e sautu, vitu na yabaki ni dausiga. Dausiga. Ena 45 ni Vakatekivu tikina e 2, e mai volai toka kina, sa oti e vitu na yabaki ni sautu, sa rua tiko qo na yabaki ni dausiga. Koya qo ko sa tukuna kina o Fero, me lai kau mai o cei? O ratou na nona vuvale. O ratou na nona vuvale. Me ratou qai curu mai o ratou qo. Ni sa toka ga na Fero, sa toka sara o Josefa. Ena gauna sa yabaki 39 toka kina o koya. 39. Io. So qo na via 30 na yabaki nodra tu matai Fero. Vitu na yabaki ni sautu. Vata kei na rua na yabaki ni cava? Right. Dausiga ratou curu mai. E sa yabaki 39 kina o koya. Sa yabaki 39, wase 47, tikina e 28, mai tarogi o Fero, o Jekope, nona curu mai. O iko sa yabaki vica? E dua na vosa qai tukuna o koya. E? De vinaka mai wilika yani. 47, tikina e 28, e? Qo, ra veiwekani, 47, vosota, 47 na tikina e 9. No. Ni sa raica? Tekivu. E sa kaya vei Fero ko Jekope, a yabaki ni noqu tiko vulagi voli sa 130 na yabaki. Cava tukuna o koya? Yabaki ni noqu cava? Tiko vulagi. Vulagi voli. Kena ibalebale o koya tukuna tiko o koya na nona vanua e tiko tani. Ratou kila vinaka tiko na cava? Na yalayala. E? E dua na ka ko sa qai cakava, cava i Master Lui? Na nomuni vakamacala tiko, sa lomaleqa tiko o Fero. E? Sa lomaleqa tiko o Fero, lala, ko lagolago, dua kaba mai dua na mataivalu. Mataivalu, io. Ratou qai cava? Ratou qai lai cakacaka vata mai kei ira na meca. Io. Me valuti o ira na kai Ijipita. Ia na gauna oqo, me ratou se butubuturaki rawa. Okay. Me ratou se butubuturaki rawa, e? Ia na vakadomobula ni vanua tou tiko kina. Ko na ririko ko e tiko ena ka rawa ni yaco. Io, ko na Josefa oqo, ko e tukuna tiko ni Vola Tabu, wase 50, e? Ni Vakatekivu, tikina e 26. De vinaka meda wilika, de vinaka meda wilika, e, de so na via, so na gonevuli vinaka ni Vola Tabu, ratou tiko, ratou vinakata me ra vaka. 50, 26. A sa ciba ko Josefa, ni sa 110 na nona yabaki, a ra sa vakasosoga ena ka boi vinaka, ka kotora e loma ni dua na kato mai Ijipita. Isa, e? 110? 10. 110. Io, koya e curu mai o koya. Ni yabaki vica? 17. 17. Sa curu o koya. Veibokoci tiko rau ya. Io, koya yabaki 39 o koya. E? Curu mai o ratou na cava? Nona kawa. Io, kena ibalebale, vica ya, talatala? 70. 110, take away 89? 17. O, 17. Tauri ni talatala mada me cakacakataka mada na fika totolo, e? Ia, na me 93, 93. 93. Ia. Okay. Qori na yabaki taucoko nona tu voli o koya i vei? Ijipita. Ijipita? Baleta o koya yabaki 17 qai curu mai. Okay. Tiko kina o koya. Ia, o koya sa yabaki 39, ratou qai curu mai nona cava? Nona kawa, nona vuvale. Nona vuvale. Kena ibalebale na yabaki ratou mai tiko vata kina ni bera ni mate o koya e 71 na yabaki, e? Io. Io. Veibokocitaka na 110 vata kei na 39, o na yaco kina ena 71. Qori na yabaki ko e tiko kina o koya vata kei iratou. Kevaka tou na vakaraica, e? E dua na ka se dau kaya tiko mai o koya na Vakatekivu, kila na gauna sa ratou mai veikilai kina vata kei iratou na tuakana. Ratou sa kila ratou ni o koya. Ratou dua na ka, ratou rere. Io. E dua na vosa qai kaya o koya vei iratou. Tikina e 7. Sa talai au na Kalou meu liutaki kemudou me maroroi na nomudou kawa e vuravura, ka me vakabulai kemudou ena veivakabulai levu. A raica? Na kena maroroi tiko na kawa oqo, na kawa tamata oqo. Baleta mai na kawa tamata oqo sa vakatakilakilataki tiko ni na basika mai kina o Jisu ena ilakolako ni veivoli. Me mai sotava kina ivalavala ca ka me sereki kedaru ena veivakabobulataki ni valavala ca. Me maroroi tiko na kawa oqo. Ia oqo, tou sa raica kina tou mai Ijipita, cava sa caka vei ira? Sa qai tau na lewa me ra vakamatei, e? O cei me mate? Ira gone tagane sa qai sucu. A cava me ra vata kina gone tagane, e, Master? Baleta me kakua ni tubu tale na kawa. Sa mate ga na tagane, sa na sega ni tubu na kawa. Sa na rawarawa vei ira na kai Ijipita me ra sa tauri ira ga na yalewa ni Isireli, ra vakaluvenitaki ira. Okay, na iyaloyalo levu. Sa waicala sara ga i kea na nodra kawa. Okay. Ni sa waicala na kawa ya, a cava sa na vakaleqa? Na vosa ni yalayala koya sa tukuna rawa tu na Kalou vei Eparama. Io ya, mai muri, tu mai, e sega ni ko na gone tu mai muri. Right. O keda raici Fero tiko ga. E? Io ni da raica raraba na ka kece e cakava tiko na Kalou, da raica ni tu mai muri o Setani. E vinakata tiko o koya me vakadavora na ituvatuva sa tuvana tu na Kalou. Okay, rau sa qai basika rau na, rau na midwives, e? Rau na vunikalou. Rau na vunikalou. Vunikalou. Au wilika mada, e? Tikina 15 ni Vola ni Lako Yani wase 1. Sa second plan sa tu vaqo. Sa qai vosa na tui Ijipita vei rau na vunikalou, vei ira na Iperiu. Na yacana dua ko Sifira, na yacana na ikarua ko Pua. Sa kaya, ni drau sa vunikalou vei ira na Iperiu, drau raica na idabedabe era vakasucu kina. Ke sa gone tagane, drau qai vakamatea. Isa. Ia ke sa gone yalewa, me bula ga. E tale vei au na tikina 17, e? O rau na marama oqo, e rau sa rerevaka na Kalou na vunikalou. Ka sega ni kitaka me vaka na ka sa vakarota vei rau na tui Ijipita. A rau sa vakabulai ira na gone tagane. Sa dua na iyaloyalo levu qo. Mai na dela ni gauna ya ni tiko e dua na Fero. Ira qo na bula kei na mate, ni ra sa vosa e tu vei ira na Fero. Na nodrau digitaka me rau rerevaka na Kalou, ka me rau kakua ni muria na vosa ni Fero. Au kila ni iyaloyalo vata oqo e noda bolebole tale tu ga na tamata eda bula ena iotioti ni gauna, na noda digidigi. So na gauna na digidigi dau vakatau tu vua na nodra vosa na tamata. Na nodra rai na tamata, na ka era tukuna na tamata, na itutu beka ni tamata. Na ivakavuvuli eda raica vei rau na marama oqo, erau italei ena ivola ni Lako Yani. E rawa ni da digitaka me da rerevaka ga na Kalou. Emeni. Au vakasamataka tiko, Qasenivuli, na nona ivadi na tevoro, ena nona vinakata tiko o koya me vakacala na ituvatuva sa tuvana tu na Kalou, e? Ko na veitalanoa era veiwekani, na veitalanoa. Me basika mai na Mesaia ena kawa ni Eparama, e? Io. Matai ni vadi e cakava na tevoro, e vakayagataki Fero kina vata kei ira na kai Ijipita. O ira oqo me ra vakasaurarataki, me ra vakararawataki, me ra cakacaka vakaukauwa. Ia, sega ni mani vaka me katia sara na ivadi ya. Karua ni ka e vakayagataka o koya na genocide, e? Io, me ra sa vakawabokataki sara ga, e? Ia, na ka qai veivakalolomataki kina na tevoro vata kei Fero, me rau vakayagataki ga e rua ga na marama ni Isireli, me rau vakawabokataki ira na Isireli. Vakaloloma, e? Dua na ka veivakalolomataki. Da vakaraica toka na vakasama ka vakaraitaka tiko Master Lui. Me ra vakawabokataki. E, na vakasama qori, qori sega ni ka vou. Sa da raica na iyaloyalo qori, Qasenivuli. Vakasamataka na, ko na vanua kawa qori, me qo sa tiko na kawa. Ia vakacava ni se bera tiko na kawa? Rau vakarau curu Ijipita. A lai tukuna tale mada ga o cei? Eparama, qo sega ni, sega ni watiqu. Sega ni watiqu, e noqu sista, kauta sara tu ko na Fero. E? Ia na gone qo me na curu mai na nodrau cava? Nodrau kawa. Mai vei rau. Nodrau vuvale. Oti a sega. Ka leqa vata ga e lai yaco na Vakatekivu 20, solia tale vei cei? Epimeleki. E? E toka na, ni da raica, ka ni so na gauna da na raica tu na veitalanoa. Eda na vakalewa na ka e yaco. Me vaka sa vakaraitaka tiko Qasenivuli, da kunei muri, e ravi tu mai kina na tevoro. Sa saga ko me tagutuva koso, me ko na waqa me a basika mai kina mai vei rau na Eparama vata kei watina. Sa saga ko me vakasesea rawa i loma. Ia ni sa basika rawa, sa saga ko me mokulaki cei? O ira na kawa qo, e? Ni kua ni basika na tagane qo. Ia, tou raici rau toka na vu ni Kalou. Vei kemuni na via vakamuria na italanoa. Na vu ni Kalou, rau rai tale ga mai na Vakatekivu 35, e? 16, 17, na gauna vakasucu kina o cei? O Rejeli. Io. Na Vakatekivu 38, 27, me veitama vata kei rau na cava? Na drua, e? Kevaka tou lai lako mada ga va na Isikeli 16, tikina e 4. Kila ko na gone yalewa ko e davo toka tu ni sega ni musu nona vicovico, sega ni olo, sega ni boro na, e, vakasavasavataki. E a nodra itavi na cava? Na vu ni Kalou. Na vu ni Kalou ra dau cakava ya. Ia na veitalanoa vakaraitaka tiko Master Lui. Ni o Sipora vata kei cei? Pua. Kei Pua, e? Pua. Rau Isireli, de so na vakataroga cava? Na yaca na Sipora vata kei na Isireli, o rau kilai ni rau yaca vakayagataki ena Semitic language, e? Na Semitic language, ko vakayagataka tiko o ratou na Iperiu, tou vakayagataka tiko o ratou na ka, era na Arapea, ko ra qai curu tiko mai dua na gauna e muri. O ratou na, ko sa Aramaic nikua, e? Arabic, Aramaic. Rau curu tiko kina. Curu tale ga mai kina na dua na vosavosa vakatokai tiko na Akkadian. Akkadian language, e rua tiko na kena dialect, e rua na kena vosavosa rau vakayagataki. Dua lako mai kina na vosa vaka Asiria. Asiria, ko kena koro turaga o cei? O Ninive. Kena ikarua na karua ni dialect, na vosavosa ni vanua, e na vosa vaka Papiloni. Ko kena koro turaga tiko o cei? Ninive. O Papiloni. O koya kabai na gauna ni cei, e? Ia. Okay. Ya na vosa ko ra vakayagataki tiko. Ya na Semitic language qo, na yaca qo, e kilai vakalevu ena vosa na Semitic language. Ko wili tiko kina o ira na cava? Na Iperiu, e? Koya qaqa tiko kina me tukuni qo, ni rawa ni dua ga vei rau na Iperiu, e saumi ga me cava? Me veiqaravi tiko vei ira. Ia baleta nodra vakabauta tiko na Kalou, se na dina lailai cava rau sa bau kila toka. Ena dede ni gauna ya, e? Ia. Rau sa digitaka rau. Me rau tudrau, sa rui railewa kaukaua ga na railewa na cava? Ia, na Isireli. Na Iperiu, keirau qai lako yani sa sucu oti. Sa sucu oti. Sa ra vakasucuma ga na luvena. Tukuna qai vakalougatataki rau na Kalou ena vuku ni nodrau iyaloyalo drau rerevaka na Kalou, e? Qasenivuli. Vosota, au sa kauti kedatou sara i liu. Mai, toso. Io. Ni sagai tiko me ra vakawabokotaki na Isireli, vaka tou sa dua vata kina, levu na gauna keda raici Fero tiko ga, e? Da sega ni raici koya na tevoro e tu mai muri, koya e cula tiko na vakasama nei Fero me cakava na cakacaka. Me kua ni basika rawa na gone ko koya tu. Ia. Au sa kauti kedatou sara i liu. Na gauna sa basika sara ga mai kina o koya na gone yalataki, e? Na ivola ni Vakatakila, na wase 12. E? Kaya vaqo na tikina e 2, ia ni sa bukete, sa qoqolou, ni sa taratara me vakasucu, a sa dua tale na ka e veivakurabuitaki sa rairai mai lomalagi, sa dua na gata levu e damudamu, sa vitu na uluna ka 10 na nona ileu, ka vitu na isala vakaturaga sa toka e uluna, a sa yarataka na ikatolu ni wase ni kalokalo ni lomalagi na buina, ka biuta ki vuravura, a sa tu ena mata ni yalewa na gata levu, ni sa vakarau me vakasucu, ka me kania sara na luvena ni sa qai sucu mai. Na vanua oqo sa qai mai luva kina na matavulo, sa qai mai kilai o cei dina e via veivakamatei tiko. E? Tekivu sara ga mai vei ira na kawa ni Eparama, oqo sa via mai vakamatea sara ga o koya, ko na gone yalataki. Tou, na qori sa ko na iyaloyalo levu ko laurai tiko. Laurai tiko. Suka wale ga vakalailai mai muri, Maciu wase 2. Maciu wase 2, tikina e 16 kei na 18. Tukuna oqo, ia ko Eroti ni sa kila era sa vakaisini koya ko ira na tamata vuku, sa cudru vakalevu. Ka talatala yani me ra vakamatei ira kece ga na gone tagane lalai era sa tiko mai Peceliema. Vata qo dratou mai tukutuku o ratou na cava? Tamata vuku. Tamata vuku, dratou e via o koya sa sucu ga, sa tu na kai Jutia. Sa basika mai qo o koya. Koya qo, koya vuli koya sagai tu qo me takosovi mai na cava? Vola ni lako yani qo, e? Sa qai tukuna o koya me ra vakamatei kece na cava? Na gone tagane. Ena sasaga makawa tiko ga me kua ni basika na cava? Me kua ni lamata rawa. Na gauna ya sagai me ra kua ni basika na kawa tamata. E? O ira tiko na kawa nei Eparama qo, me kua ni, baleta ni mai loma qo era qai basika mai kina o koya. O koya na curuma mai na noda vuravura na kumukumu qo. Ia qo, sa basika mai o koya, sa kila o koya, sa basika o koya, sa tu ni sa sucu. Sa cava me caka? Na muraka kece ga yani vakadua, ira kece na gone tagane ko na. Io. Kece na qito tiko na veiwekani, sega ni ka vou ya. Na sasaga ni nodra vakawabokotaki tiko qo na Isireli. Nanuma vinaka na ka oqo, me na waqa ni vakalele o ira, me na curuma mai kina noda vuravura na iVakabula. E yaco na gauna tale ga nei Esiteri. Nona saga o Emani me ra vakawabokotaki kece vakadua na cava? Na Isireli. Kua tale dua e vo, me sa kawaboko na ka oqo. Me sa na sega ni dua na vanua ena vakayagataki o sa yalataki rawa tiko mai me na curuma mai kina na iVakabula. Ke bale me sa na lasu kina na Kalou. E cava na qito tiko kina na cava? Tevoro. Vanua e qito kina tevoro, e? Na gauna tale ga nodra mai bale na o Samaria ena iKarua ni Tui wase 17 kei na 25. Nodra vakamatei sara ga na gone. Kena iyaloyalo kece qo da vakaraica tiko na vakasama qo. E dua se qito tiko ia qo. Tou raica tiko na yavavala qo, e? Rau yavala kei na vu ni Kalou. Io. O raica na ivola ni Lako Yani. E dua tiko na ivola ko tou vulica tiko, e dua na ivola e solia na inuinui vei ira era biliraki, sotava na rarawa, na leqa. Ni tou mai vakacekulia tiko na ivola oqo kei na ka era sotava na Isireli, sa ka ni lesoni ki vei keda. E na tiko na gauna nikua na veidredre beka eda lako curuma. So beka na, da biliraki beka ena noda matavuvale. Na itukutuku sara ga ni lesoni keitou veiwaseitaka tiko ena yakavi nikua ni tiko na inuinui. Amen. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, e? Ko e rawa ni solia vei keda na qaqa, kevaka eda sa vakabauti koya, eda solia na noda bula vua, na inuinui ena solia koya vei keda, e? Au vakuria wale ga na vakasama liuliu ni vuli, e? Na veivakararawataki, na veivakalolomataki, na veivakuwai, e? E rawa ni cakava mai na matanitu, e rawa ni ra cakava mai na veiliutaki ena matanitu. Rawa ni cakava mai e dua na iwasewase lailai. Kila vaka na ka e a cakava o Hitler vei ira na Jiu ena karua ni valu levu, e? Ia, o ira na bula tu na gauna oqo, kena vosa vakaperitania, o ira na marginalized, e? Io. O ira beka e sega tu na kedra qele, o ira ra veidroyaki tu ena vuku ni valu, o ira na refugees, e? Io, o ira na tamata era saga tiko me ra rawa ni ra vakabulai mai na veivesuki ni drugs, na yaqona ni valagi, e? Sa levu na gauna ira sa nanuma sara ga o ira, keimami sa na va tu ga oqo me yacova na neimami mate. E? O ira na tamata curu vakawaso mai valeniveivesu, e? Curu tiko mai qo na yellow ribbon ena noda matanitu, e? Na ka me kila tiko na tamata, dua beka na wekadatou e vakarorogo tiko mai qo. Sa dede na nona vesuki tu ena wainimate gaga, dede beka na nona vesuki tu ena basulawa, e? Dua beka na gone yalewa vesuki tu ena bula vakavuravura, vakaluveni beka i tuba, e, sa vosataki, sa cemuri mai vale, se dua beka na cauravou ena vuku ni nona ivalavala. E dua tiko na ka eda vulica mai na lesoni qo ni Lako Yani. Na Kalou e rawa ni veisereki. Na Kalou e rawa ni veivueti. Na Kalou e rawa ni cakava na ka eda sega ni rawa ni vakasamataka rawa na tamata. Na noda itavi ga na tamata, eda vakamalumalumutaki keda ka da vakaio, se vakacava? Amen. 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 Io, ena sega ni dau tau tu ga na uca, e? Ena sega ni tau tu ga na uca. Na dela ni oloolo eda lako curuma na tamata, e cila tiko kina na rarama ni matanisiga, e? Ko qori ko na veitalanoa ko ya caka tiko ya. O Fero ko ya vosa suka vei rau na vunikalou kemudrau na turaga. O koya mai Ijipita. O koya e laurai sara toka ga ni o koya na iyaloyalo ni kalou cava? O Ra. O Ra, ko na kalou matanisiga. E rau na rua oqo, rau sa sega ni vakarorogo vei koya. Tukuna rau rerevaka tiko na cava? Na Kalou. Ko lako na matanisiga ni yalododonu, na rarama ni Jisu. Malakai ya. E? Malakai wase 4. Amen. Malakai wase 4, laurai tale ena Maciu wase 17, na vanua ni veivakamataliataki. Ena dau laga kina na sere ya na gauna ya. Matanisiga ni, ia, dau laga tiko nikua na sere ya. Matanisiga ni yalododonu, e? Vinaka vakalevu, ira vakasama, rau tu na rau sega, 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 keirau vakarorogo ga i vei. Ia sa keimami talanoataka tiko na wase 2. Ko na dredre ko ra sotava tiko ira, e dau laurai ni vinakata na Kalou me vakasokumuna e dua na ikumukumu tamata ena vuku ni dua na inaki. Ka dau cakava o koya, ko dau kaciva rawa e dua na cava? Na gauna dredre ni bula kei vuravura, sa qai vakasokumuna e dua na ikumukumu me maroroi, kacivi kina o cei? O Noa. Noa. Ni oti na gauna nei Noa, 14 na itabatamata mai vei Semi. Kacivi tani o cei? Eparama. O Eparama. Ena vakasama ni lako tani tiko ga mai, lako tani mai. Mai vei iratou na tolu, Isimeli, o Iliesa, vata kei Aisake, toso tani o Aisake vei iratou. Mai vei Iso vata kei Jekope, kau tani o cei? Kau tani o Jekope. Iratou na ikumukumu qo, ko tou sa tiko vakaraica qo, mai na vei ira na ikumukumu kece qo, sa lamata mai kina qo na wase 2 ni Lako Yani. Kacivi toka mai kina qo o Mosese. Koya qo, ko na selection e caka tiko mai ya. Na Kalou ga ya. Na Kalou. Sega ni dua na tamata e caka. Sega, na Kalou. But na iyaloyalo levu sa davo tiko. Keitou sa qai curu ga yani ena loma ni cava? Baleta ni Vola Tabu, sega ni tamata na Kalou me vosa. Me vosa. E dua e saga tiko me cala, me kua ni yaco. E? E kila tiko o koya ni na lako mai na gone qo, koya na vakamalumalumutaki vu ni ca, butuka na qavokavoka. Sereki keda. Sereki keda. O koya qai qito tale mada ga o koya, ko na Maciu wase 4. E, kevaka iko Luve ni Kalou, o cuva ga vei au. Ko na ka iko vinakata tiko qori mo mai kauta. Turaga, au rawa ni solia tale ni vakararavi vei iko. Au rawa ni solia tale ni vakararavi. O koya ko sa temaki ya me cuva, koya sara ga ya, koya sa qai tiko mada ga me kua ni basika. Me butuka na nona qavokavoka. Io. Ia ni se bera ni basika tiko mai, ko na iyaloyalo tou raica tiko qo, koya sa qai tiko qo, me kakua ni cava? Me kua ni dua na vanua, ko na vanua e vakarautaki tiko me na curuma mai kina noda vuravura, ko sa qai tiko me. Me kua ni cila rawa mai. Me kua ni cila rawa. Ia ni sa cila mai sa qai qito. Ni vakaraica tiko na veiwekani mai ke sa na matata tiko na italanoa ni ka veika mai yaco ena kosipeli sivata, Maciu, Marika, Luke, Joni. Kei na Joni. Ya na vanua keitou vosa tiko kina. Ena Lako Yani wase 2, tikina e 1. Sa lako e dua na tamata ena mataqali i Livai, ka vakawati kei na dua na luve i Livai. Sa kunekune na yalewa ka vakasucuma e dua na luvena tagane. Ni sa raica ko koya sa mata vinaka na gone, sa vunia ka vula tolu. Ia ni sa sega ni vunia rawa, sa cakava e dua na waqa kuta, ka boroya ena qele dregadregata kei na iboro, ka vakotora kina na gone. A sa laki kotora ena loma ni veikuta mai na bati ni uciwai. Sa tu vakayawa na ganena me raica se cava ena yaco. Se cava ena yaco vua. Ko na qai kau mai na gone qo, vakadua sara ga i vei? Vakadua na vale ni tui. Vale ni tui. Au vakasamataka liuliu ni vuli na ka qai tukuni sobu na tikina e 5 me yacova na 10, e? Au sega ni wilika, qai da laiva vei ira na vakarorogo tiko mai me qai nodra homework ya, e? Me ra qai wilika. Koya na vuvale sara ga, koya e monataki tiko mai kina na nodra vakamatei na gone tagane lalai, mai na vuvale ga ya na Kalou qai kaciva tale e dua me veivakabulai. A dua na ka na Kalou, e? E lai susu sara toka ga mai loma o koya. Lai susu tale o koya va na vuvale ga koya e monataki mai kina me ra vakamatei. E? Io, qai dua tale na ka veivakurabuitaki yaco. Na tinana dina sara ga na gone, na tina i Mosese ga, sa qai mai saumi tale tu me susugi Mosese. E? Koya a lomaleqataka tu na bula nei Mosese, cakava e dua na waqa lailai me ciri kina, kune, sa qai lai kerei tale o koya me susugi Mosese, ia me saumi tu ena nona veisusu. E a sa bau cecere. Cecere sara ga, cecere. Tavata toka na waqakuta, kemudou turaga, na cava na kuta? De soro tiko qo, sa dede na noda tiko i tauni, so na vanua e sega beka ni kilai kina na kuta. Na cava na kuta? Tua na mataqali cava koya? Koya e waqa tiko qo. Ke a dabe tiko i ke e dua na turaga ni Bua me tarogi vua na taro qori. Okay. Ia na kuta e dua na mataqali co, e? Dua na mataqali co. Ko na co qo sa qai caka me dua na waqa davo co koya. Baleta o koya e vakarautaki tiko na lako mai qo, tukuna o koya na davo tale ga nodra tikina na manumanu. Na davo toka na cava, na co. Baleta o koya a tovolei tale ga na gauna a sucu kina vakataki iratou o Mosese qo, me ra vakarusai tale ga na gone tagane. Ke sa lai vale a liuliu ni vuli, o Mosese e dua na ivakatakarakara kei Karisito ena gauna ya. Na iyaloyalo ya. Okay. Na gauna qai drotaki kina, sa kilai na gauna sa saga me ra vakamatei kina na gone tagane. E vaka a yaco tiko mai Ijipita na gauna i Mosese. Qai tukutuku na agilosi me ratou lako tale vei Ijipita. Vale susugi tale mai o koya ena vanua ga a susugi mai kina o cei? O Mosese. Na toso noda veitalanoa, da sa na qai raica na matata ni veivosaki ena loma ni vola oqo. Me rawa ni vukei keda tiko kina na Kalou, ra veiwekani, ena vuku ni dua na, au vakavodo qo dua na veitalanoa vinaka, e? Dua na veitalanoa vinaka. Okay. Sa mai veisau na ituvatuva. Wase 2, tou sa vakaraica tiko na veitalanoa. Lako mai na wase 2 tikina 11. Gauna koya yani sa tubu ko Mosese, sa lako yani vei ira na wekana, sa vakaraica na nodra itavi bibi, a sa kunea e dua na kai Ijipita, ni sa vica tiko e dua na Iperiu, e dua vei ira na wekana. E kila vakacava o koya ni wekana? E kila mai vei o koya? Ni o koya sa qai tubu cake mai, sa luvei koya na luvei Fero gone yalewa. Ia oqo tukuna oqo, qai laga mai o koya, sa tukuna tiko o koya ira na wekana. E a gona na yaga ni cava? Veisusu. Na veisusu. Na loma ni veisusu, saumi tiko kina o tinana me susuga na luvei Fero. Gone yalewa. Kila na veisusu ya rairai wele tale beka ga, o, noda vaka sa vakayagataka ga, e. Ni sa na via sucu ko na gone. Na wele ga o luvei Fero. Soli tale ga na cava? Soli ga, gunuva tale vei sucu, e? A vei mu ga, e? Okay. A sa veireyaki ka raica ko oqo ka vakamatei kina ko e dua na ka cava? Dua na kai Ijipita. E, dua na kai Ijipita. Mai ke, ko sa veisau kina na ituvatuva. E? Me sa biuta o koya na vanua oqo, me sa dro yani vei? Moapi. Io. Tou raica na veitalanoa caka tu oqo, tukuna o koya vakamatea na tamata ya, qai buluta i vei? Ko na veinuku. Ko buluta na veinuku. Ra veiwekani, ena tikina 12, sa veireyaki ka raica sa sega na tamata, sa qai mokuta na kai Ijipita ka vunia na nuku, e? Qo ena nodra bula na kai Ijipita, qo na ivalavala ca vei ira, ko sega ni vosoti rawa. Ko ratou na nodratou vakarau ni bula na tamata ni sa mate, me vakamamacataki na yagona, e? A vosa vakaperitania e mummified, e? Me vaka me kune dua na ikavesa beka, oya. E baleta na nodra vakabauta na kai Ijipita qo, e? Ra vakabauta na kai Ijipita. O, sa mate na tamata, e dua na tamata bula qo tiko kina o rua, o Ka vata kei Ba. O Ka, ko na vale ni veivesu. Vesu tiko kina na kaivesu yacana o Ba. Na gauna sa na rusa kina na vale ni veivesu, sereki o kaivesu. Caucau viriviri, caucau viriviri, ena lesu tale mai. Me mai raica tale o koya na vale ni veivesu ko dau tiko kina o koya. Koya ko dau caka kina me cava? Me vakamamacataki na yagodra, e? Mummified, e? E, me mummified, me, io, vaka tu na yago ni kavesa. Laga mai o koya raica. Oqo noqu vale ga ko dau tiko kina. Dara. Nodra rai na kai Ijipita qo. Vaka nodra kalou o cei? Ko Ra, ko na kalou matanisiga. Tara qai vakaraica na loma ni lesoni ni loma. Na gauna sa yaco kina vakavala kaukauwa, me via vakaraitaka na Kalou o cei dina lewa na matanisiga. Ko via matanisiga toka ya, vakabutobutotaki sara ga yani me tolu na siga. Sega ni kila ko rau sa sota sara toka qo vata kei cei. Via matanisiga tiko mai vei. Okay. Tou raica na veitalanoa oqo, Me lako mai o koya me mai curu. Ia ni sa mai buluta o Mosese ki na nuku, sa na luca na yago oqo. Sa na qai lesu na nodra rai o ira, na lesu mai na yalo oqo. Oba, na curu i vei? Sa sega ni raica o koya na nona vale. Sa na qai wavoki tu ga o koya me rusa tawamudu. Ya na vuna era dau vakamamatataki kina na yagodra me ra mai curu kina. Ia oqo na ivalavala ca ko cakava o cei? Mosese. O Mosese. Koya sara ga oqo sa vu nona tu cake o koya ka mai sorova yani dua na gutuwa. Oqo ke ratou cemuri koya na sprinter taucoko ratou cici tiko na National Stadium bera kece ga. Ia, nona biubiu tiko oqo o koya ni sa drotaka na nona laba, sa yabaki 40 tiko. 40. Na veitalanoa tou sa raica, 40 sara tu ga na yabaki nona susu toka o koya mai vei? Mai na, e? De vinaka. Au, mai tala. Au raica na ivola i Iperiu. Na wase 11 na tikina 27, e? Ena lisi ni nodra bula na tawa ni vakabauta. E koto kina na itukutuku sara ga ni talanoa ko tou veitalanoataka tiko qo, e? Tikina 27, ni sa vakabauta, sa biuti Ijipita kina ko koya, ka sega ni rerevaka na cudru ni tui. Ni sa gumatua me vaka sa raici koya sa sega ni kune. Dua na vanua e rogoca mai kina o koya na itukutuku. Io. Eda raica na lisi ni tukutuku ena ka me baleta na vakabauta. O koya e talanoataki sara ga vakavinaka na kena italanoa i ke. Da raica tiko na itukutuku qo, ni wilika mai cake. Ena tikina e 23. Ni sa vakabauta sa vunitaki Mosese ka vula tolu ko ira na nona qase. Ni sa sucu ko koya ni rau sa raica ni sa mata vinaka na gone. A rau sa sega ni rerevaka na ivakaro ni tui. Ni sa vakabauta sa bese kina ko Mosese. Ni sa qai tamata bula mai me vakatokai me luve i Fero na gone yalewa. So, na veika kece e yaco tiko ena iyaloyalo qoka. E vayalataki kina na bula i tamata oqo me dua na tamata kaukauwa ni vakabauta, e. Veidredre lako curuma, veika e sotava. Da raica na tikina 25, ni sa digitaka me vosota na veivakacacani kei ira na tamata ni Kalou. Ko sa digitaka. Mai na dabe tiko va na itutu, qaravi tiko. Ka kece a sa tukuni tiko na italanoa oqo. Sa biuta vakatikitiki. Sa bolei o koya me rawa ni vakacacani vata kei ira na tamata ni Kalou. Vaka ga tukuna na tikina e 26 talatala. Io. Ni sa vakadinata ni sa iyau levu me vakalialiai ena vuku i Karisito, ia ka ka lailai na iyau mai Ijipita. Ni sa vakaraica tu na kena isau. Totoka, e? Keitou, tou nanuma na digitaki Karisito, gauna ga qo. Na italanoa qo e tukuna o koya na digitaki Karisito na gauna ya. Koya tou veitalanoa tiko o Mosese. De vinaka me ra tiko so na wekada era nanuma tiko de lala qori qai basika ga qo, e? Io. Sega, sega, na veikilai qori se veikilai makawa, matai ni Korinica 10, 1. Au sega ni vinakata kemudou na veiwekani mo dou lecava, e? Era tu ena ruku ni o, ko na ilakolako qo, lako mai na tikina e 4, lako mai na Isireli, a ra sa gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo. Ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira. Ia na vatu koya na Karisito. Me vaka ni vakaraitaka tiko talatala, e? E qo na Cakacaka wase e 7, e? Tikina e 20, sucu ko Mosese ena gauna koya, sa mata vinaka sara ka susugi vula tolu ena vale nei tinana, sa qai talanoataki na nona biu o koya i wai, e? Vakavodoki na waqa kuta. 23, ia ni sa 40 na nona yabaki, sa qai tubu e lomana me via laki raici ira na wekana. Okay. Ko qo qai yaco kina na leqa qo, ko qai dro kina o koya i vei? Ena lekutu. 30, ia ni sa oti e 40 na yabaki, sa qai rairai vei koya mai veikau e dua na agilosi ni Turaga. Ka tou na qai tara tiko na wase ni vola tarava, e? Oti ya, 40 yabaki susu i Ijipita, 40 yabaki e loma ni veikau, lesu mai o koya ki na itavi ni cava? Ni 40 na yabaki, nona liutaki ira mai na Isireli, ra lako mai. I kemudrau turaga. Mai, bera ni tou sa sogota. Sega, e talei vei au, Casikuli, na nodra veitokonitaka tu e so tale na dauvolavola, o Luke ena ivola ni Cakacaka, o Paula, matai ni Korinica, o ivola ni Iperiu. Na lesoni ni Lako Yani. E? Levu na gauna keda dau nanuma tu, Lako Yani, na ka e tukuni tiko i kea, eda raica ga na ivola ga ni Lako Yani. Sega. Ni da qai vakawilika na iVola Tabu taucoko, era veitokoni tale tu mai e levu na dauvolavola ena Veiyalayalati Vou me baleta na italanoa kei Mosese vata kei ira na Isireli. Cecere, Io. Dou, ratou dau kana la na tou na tiko mai noda. Ka qima. Ka qima. Ka qima, e? Okay, vinaka vakalevu ni sa tukuni ka qima ya na loma ni veimaqamaqa na siti ni Vetiri mai na loma ni tabara. Ya sa ka taucoko sara ga, e? Okay. Tou vinaka, vinaka, tou mai raica wale ga ni bera tou mai cava. Tou raica tale mada na tikina tou yavutaki kina. Io. Kei na Lako Yani wase 2 tikina 24 talatala. Kerekere ni raica toka mai na wase 7 ni Vakarua. Tikina 8 kei na 9. Veiwekani, me matata vei keda. So na gauna baleta keitou sa kaya oti keitou via kaya tale. Dau laurai vakaca toka na ivola ni Lako Yani, vaka me ivola ga ni vunau, baleti ira ga na Isireli. Sega ni yaloyalo levu tiko kina o kedaru. Daru tiki tiko ni vakanananu ni veika e yaco tiko qo. Me a rusa, me ratou kawaboko na yavusa tamata qo. Baleta ya na vanua sa digitaki tiko me na curuma mai kina noda vuravura na iVakabula. Ena yaloyalo ya, kedaru sa yali tale ga vaka kina, e? Okay, Lako Yani wase 2, tikina 24. A sa rogoca na noqu, o sa ta, a sa rogoca na nodra vutugu na Kalou, a sa nanuma na Kalou na nona vosa ni yalayala vei Eparama, vei Aisake kei Jekope. Ia a sa raici ira na Isireli na Kalou, a sa golevi ira na Kalou. Okay, raica na vosa na remember, nanuma, e? Koya lako mai na vosa na zaka. Zaka, koya vakadewataki tiko qori, laurai tiko kina ni gauna vakarorogo kina na Kalou, sa qai tu vakarau o koya me cava? Me cakava, tukuna o koya. Sa golevi ira na Kalou. Koya qai sa tukuna o koya vei Mosese, na tukuna o koya vei Mosese, au sa lako mai meu cava? Kauti ira tani. Okay. Tou raica na vakasama oqo, e kauta lesu tale mai na vakanananu ni kena nanumi tale na veiyalayalati koya sa caka. Okay. Vakarua wase 7, talatala? Tikina e 12. Tikina e 7 kei na 8. Vakarua wase 7, tikina e 7 kei na 8. Sa sega ni lomani kemuni ko Jiova, se digitaki kemuni, ena vuku ni kemuni sa lewe levu, ka lewe lailai na veimatanitu tani. Kemuni a lewe lailai ga vei ira na veimatanitu kece. Sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, ka ni sa vakabauta tiko na vosa sa bubului kina ko koya vei ira na nomuni qase, ka kauti kemuni tani kina ko Jiova na liga kaukauwa, ka sa vakabulai kemuni mai na vale ni veivakabobulataki mai na liga i Fero na tui Ijipita. A raica vanua rau sema kina rau, Cakacaka wase 2, Lako Yani wase 2, au sa lako mai meu cava? Rogoca o koya, sa qai tu vakarau o koya me yavala. E? Rau na vosa ratou vakayagataki tiko e liu, they are sensory words, e? Ra vutugu, ra tagi. Okay, rogoca. E? Nanuma, oqo sa qai saumaki o koya me mai cava, na nona response o koya, se na ka qai cakava, me cakava na veivakabulai. Ia ni qai lako mai qori vua na wase 7 ni Veivakarua, sa tukuna o koya ni vakabauta tiko o koya na cava? Vosa ni veiyalayalati. Na vu ni nona mai sereki ira o koya, me yavala, me sereki ira. Baleta me vakayacori kina na ka sa yalataka o koya, rau veiyalayalatitaka vata kei Eparama. A cura. Ni vakabauta tiko o koya, he kept. Na vosa oqo, lako mai na vosa na shama. He kept. Baleta ni maroroya tiko o koya na veiyalayalati ya, sa yaco mai kina o koya, tukuna o koya sa vakarau na Kalou me mai veisereki, me vakayacori kina ka matanataki kina na veiyalayalati sa cakava o koya vei Eparama, Aisake kei Jekope. Koya basika tiko mai qori ena Lako Yani wase 2, tikina e 24. Sega ni guilecava na Kalou na veiyalayalati ni 400 vakacaca na. Sega, sega. Sega ni guilecava. Sega. Sa yawa, e? Kila cava sega ni guilecava kina, ra veiwekani? Baleta o kedaru daru tiko i loma. E? Tiki tiko ni tuvatuva. Kedaru tiki ni tuvatuva. Nona na basika na iVakabula. Koya da mai seretaka toka kina o keda. E lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou. Me solia na cava? Na Luvena. Na loloma ya me mai soli na Luvena. Ko na kena ikalawa ko yaco tiko qo. Qo na kawatamata. Koya na vakatarai me na curuma mai kina o koya na noda vuravura, na nona tokara na yago ni tamata. Tukutuku vinaka. Ra veiwekani, sa qai tekivu noda vuli. Sa qai tekivu tiko noda vakacakulia na ivola oqo. Ena volitaki tiko na Hope Bookshop, veibasai kei na Sukuna Park, se na vale ni ratou kana kina o ratou na levu toka nodratou sede na McDonald. Itai tiko kina dua na arcade lailai, vanua arcade, e? Tiko kina na Hope Bookshop, volitaki tiko kina na lesoni, na ivola ni Lako Yani. Keitou veisureti tiko. Ni yalovinaka ni tovolea mo ni volia e dua nomuni. Tiko na ka vakaperitania, tiko tale na ka vakaitaukei, me rawa ni vukei keda. Ke se bera ni o yacova rawa e dua na vanua o rawa ni toro kina e dua na lesoni, keitou kerekere tale ga. Dolava tiko mada ga na iVola Tabu, wiliwili rawa tiko e liu, e? Da ra qai mai veitalanoa tiko, sa ra matata tiko na veika Eda na raica tiko ni sa matata tiko na noda wili vola. Ena vuku ni vakasama ya, keitou sa vakabauta na Kalou ni sa na kunea na nona ivakavakacegu na veivakasama eda vosa tiko kina nikua, eda veitalanoa tiko kina na cakau ni vakanananu qori, ka na rawa ni vakavure vakasama tiko. Dolava tiko so na matanikatuba sa tasogo, vakararamataka tiko so na vanua e buto, ke so na icolacola bibi tiko qori. Sa na rawa ni titoka ni colacola bibi, me tou bula mata toka mada ga. Ke tiko e so na mavoa, sa na itavoi toka se ivadreti ni mavoa ena bula e lako curumi. Sa neitou masu me vukei keda na Kalou me yacova na gauna ka tarava, ena lesoni ka tarava. Sa neitou masu me noda vata na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na veivakasama keimami veitalanoa tiko kina mai na iVola Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni Kalou yalodina. O ni dau maroroya na nomuni veiyalayalati vata kei keimami. Vinaka vakalevu na nodra bula na taci keitou era sema tiko mai. Duidui ni bula keimami dui lako curuma. Sa neimami masu ni neimami vata tiko na vakacegu, ni ko ni Kalou dau kauwai ena veidredre keimami lako curuma. Vinaka vakalevu na ituvatuva levu ni neimami vakabulai na tamata. Na italanoa ni Lako Yani e sega ni baleti ira wale ga na Isireli. E baleti keimami tale ga, baleta ni na macala kina na neimami na vakabulai ena nomuni dra ena delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu nomuni sala vata kei keimami ena tiki ni gauna oqo. Keimami sa masu mo ni qai kauti keimami tale mai ena vanua vata oqo, ena gauna vata oqo, ena macawa ka tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula.